Jora kwdwkma romwi sak hamya thongro kwlaijak nukhungo buini chubamung nangwi tongmani jora. Hatrai amchaini Hathai Kuchuk kamio Teliamura YTF ni naikolmung bai tei bongni nukhungo chubakha nangwi tongmani manwirok. Aro phaiwi manjak phaikha YTF ni Central Committee ni Secretary Trina Jamatia, YTF ni Central Member Priya Mohan Jamatia tei YTF Block Committee ni Secretary Soran Jamatia akosong. Norok ano chuba phainai rok, ano chuba phaimani ang norokno paiphlaiya, ang chibai yapharo. Kok rok bo rwngya. Nirok ano mungsa rok phai phano nirok ano nai phaimani boni se ang khusi wngha. Swkhe nirokni bwkha gwnang, maya gwnang, ang nugwi se ang bwkha tma bahai wngjak lang ang bwkha. Hwnkhe bai, omo ta, omo media ni bisingtwi khe lukurokno bomo hai khe kok kwchargani muchung nini bektigoto babe? Borokno bo ang hakhe mang se nuk tongo, hwnkhe bo hai khe mang borok khaiwi thang thung, kaham khe nwng, bai khe nwng. ADC ni CM ni sani chubachu sano. Chwng tini oro chini jaga thai hwnkhe Teliamura Political Block Committee ni under o, Hodrai BC under, hwnkhe kamini mung khe Darjeeling Tila kami, oro chini takhuk, chini Tipra Mothani supporter, khub kha gwnang bo sori haya, omo paralysis kwphajak, omo yakung yak manjak ya kharchuchu khe bo, omo bisna o kwlaijak, bo bani sak choliya. Haini bagwi chini je chuksak, chwng chini Tipra Mothani joto chini yang Hodrai amchaini tei chini youth ni organize bai, YTF Youth Tipra Federation ni organize bai khe chini joto chini Tipra Mothani supporter akorok khe phailaigwi chwng tini chini kwrwi nukhung, omo chini yang tongo, chini tini ni je chubamungo, omo chini je omo wngnai, haya kwlainai bani chini takhukni mung khe Bichitra Bijoy Jamatia, hwnkhe bo chwla borok nok nukhungo bo tongma si, bo si sori choli jaliya hwnkhe bwrwi borok si ajegwi nukhung cholrwi ma tong si, haini bagwi chwng kha nanglaigwi joto chini oro mililaiya wngwi chini organize YTF ni bisingtwi khe chwng chubachu khailainai hi tini phailaigwi. O chubachuni bisingo tini chini logego tongo Hodrai BC ni chini Tipra Mothani chairman borom gwnang Nitai Jamatia, hwnkhe tei logego tongo chini YTF Teliamura Block Committee ni organizing secretary Amit Jamatia, tei chini YTF ni warriors yang chini Somir Debbarma, tei YTF ni chini yang warriors Teliamura Block Committee ni Anthony Jamatia, joto chini TWF ni omo rok bo bukhukjwk rok bo chini okra chakra rok tongbaijago, joto no mililai yakhogwi chwng tini takhuk chini kha gwnang chini Tipra Mothani bo sori hayani bagwi nukhung kwlai, omo nogo kwlaijakni bagwi chini takhuk Bichitra Bijoy no chwng tini oro chubagani phailaijak. Hwnkhe bono no chwng aswkno koigani musugo media ni bisingtwi khe chwng chini omo chini ADC hapangni bisingtwi khe de chwng o media ni focus ni bisingtwi khe chini ADC hapangni je ADC government ni chini CEM chini sir borom gwnang Purno Chandra Jamatia tei chini ADC hapangni EM rokni thanigo o media ni focus ni bisingtwi khe borokno phunukmung rogwi chini ADC hapangni khe chwng chubachu rok saktharlainai, bono no chwng oro jogajog khai, contact khaigwi chwng oro wngkha phailaijakha. Hwnkhe aswk sagwino jotono hambai. Hwnkhe, media no bo hambai. Hwnkhe takhuk nini bumung khe? Ani bumung khe Trino Jamatia.